Ayŏng. Kâo dih. Kâo mă bruă tŭm klông yơh. Mơ̆ng tơña Dega anŭn yơh. Jih jang tơm ơ. Jih jang yơh. Ăt yơh bruă ih kuan. Kâo mơ̆ kuan anŭn ču jih jang yơh. Alah, dih kơ ƀă khô mơ̆n, dih kơ ƀă khô mơ̆n. Ñu ƀu yơh. Kơ ƀă khô mơ̆n, pô dih mŭk ñu pô tơnap ñu. Jih jang dih. Bơ̆t tơlơi hrăm an lĕ, kâo pơit anai, ñu yua Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Kâo pơit kơ blan anai. Hmâo pô pơla brơi. Hmâo chính thức. Kâo anŭn. Ih pô tơm yơh? Kâo pô anai yơh. Pô yơh. Bơ ih? Kâo người thường vì công lý anai kơ, bĭt hŏ ih anai kơ. Người thường vì công lý. Tơdah mĕ người thường công lý mơ̆ lŏ jum ôh ih ră anai. Yua dah ih blŭ bruă đi čar lu đơi. Lu đơi. Jing yua dah người thường vì công lý ñu dê nong đòi công lý đuč. Đòi công lý đuč. Si ngă, tơdah blŭ liên quan đi čar bĕ. Jing người thường vì công lý mơ̆ ƀu ôh bloh dê phung ƀu mĭn, mơhiăp bruă phung mĭn bloh. Lu lĕ jing. Bloh prong đơi jing, bloh lĕ. Bloh dê lĕ čar, kuah lĕ čar ñu jing. Jing prong đơi. Ƀu dih ngă bloh ƀiă. Prăk mơar kâo tŭm ngă anŭn ngă lĕ pô jao dih, tŭm jao pô bloh. Kuan bruă arăng lĕ bloh dê. Anŭn, snăn, anŭn. Mĕ mă čŏng kuan bruă đi čar ôh, dê. Anŭn, anŭn, dê băt dah bĕ snei anŭn, bruă anŭn, băt dah hlăm êpul dŏ ñu pia klei pă ênô. Ñu dah dah lĕ tơbĕ, ñu mơ̆ dih ngă bruă prong ôh. Thực tế anŭn. Yua mơsĕ si anŭn rai dui. Tơdah lĕ mă kluôm, ngă kluôm, dŏ anŭn dê čang ai jing. Ƀiă dah dê čang plah djuai ana rai, mơ̆ng klei rai tŭ juă ngă čar ti čang čang ai. Ƀiă dah bĕ, anŭn klei dui. Hlơi pô ñu tui duah čang klei pă ênô, lĕ băt kơ dŏ bruă klei dŏ ñu pia dŏng gang kơ hră mơar, dê dê ƀiă. Ƀiă thường vì công lý bruă ñu bĕ si ngă. Sứ mệnh ñu čang kơnuk kơna, tŭ ư kơ mơnuih pô lăn. Dua, hăng klei đaŏ, klei găl ană mơnuih, ta tlâo anŭn. Jing čang kơ kơnuk kơna ñu đối xử công bằng đuč mơ̆ dê. Mĕ kăn lač lĕ mĕ čang kơ čar mơ̆ dê. Mơ̆, jing bruă anŭn bĕ, kâo thâo jing. Thực tế mơ̆ thâo ih dih mơ̆. Tơdah ngă đi čar bĕ. Ñu mơ̆ jar, mơ̆ phŭn. Mơ̆ng kŏ, mơ̆ng hlơi ñu. Ñu mơ̆ tơčuê anŭn ai dê bruă anŭn yơh. Ƀiă dah dê bĕ, mơ̆ hmâo čuê kơ hlơi pô ôh. Rai kơ gŭ mơ̆ rai pô. Anŭn yơh, tơlơi mơ̆ng tơña stand for justice. Tơdah dê blang klei dê dê bĕ. Ană čư̆ čan gŭ kơ klei kơpă ênô. Hlăm anŭn tơña lŏ čang lŏ dŭm kơpă ênô. Tơdah justice công bằng ăt djŏ mơ̆ yơh. Tăp đơ. Ñu djŏ mơ̆. Lĕ anŭn, Yuan ñu pia công lý, công bằng. Ý nghĩa ñu tir mbĭt leh dua. Ñu hmâo anŭn djăp leh. Snăn anai jing bĕ. Bruă dê pul dŏ ană čư̆ čan gŭ klei pă ênô tơngă. Tui duah klei pă ênô đuč. Jih jang dŏ kăn čang ai kơ. Si ngă. Dê kâo wĭt dŏ rai leh hmâo leh đuč. Jing dê tŭ hmâo leh. Dê tŭ hmâo leh ai leh. Mơ̆ djŏ ka hmâo. Anŭn dŏ ka hmâo. Dê kâo wĭt dŏ anŭn. Ƀiă lăm bruă đi čar bĕ jing ñu hmâo klei dê ñu. Đi čar bĕ ñu dê ñu lam. Ñu lam hĭn. Si ngă lam. Dơ̆ng mơ̆ng gưl lač mơni. Ƀiă, ñu djŏ mơ̆ mơni, mrâo lĕ mơ̆ mơni. Hlâo tơ anŭn ñu hmâo pô mkăn mơ̆ djŏ mơni. Pham Ñuôl. Pham Ñuôl. Ƀiă Pham Ñuôl mơni. Pham Ñuôl mơni. Ƀiă hlâo tơ anŭn ñu hmâo lĕ mơ̆ ñu dê. Anŭn tui si hmư̆ tơ dŭn ai lĕ mơni. Ñu bĕ pô kơ gŭ đuč ta hlâo. Ƀiă hlâo tơ anŭn ăt hmâo mơ̆ kơ pô arăng jao arăng dih thâo ti. Yua tui si thâo bĕ. Ih gưl dŏ ih ka hmâo Yuan. Ka hmâo phung Yuan dŏ kơ drei anŭn. Drei anŭn pia Prăng. Pô ñu năng ba drei. Lĕ pô ñu kač lăn ala drei. Pô ñu tual lăn ala drei. Tăp anŭn, tăp anŭn ƀiă. Ñu mơ̆ jih leh tăp anŭn. Gơ̆ hmâo leh jih. Mơ̆ čang lŏ duah ôh. Kơ bruă đi čar. Ñu hmâo leh. Ƀiă dah bĕ, ƀiă dah čư̆ čan gŭ klei pô, gŭ kơ dŏ. Leh hmâo dŏ klei arăng tŭ juă pô, ngă khă pô pô čang. Ñu pia đối xử công bằng. Tui yua dah bĕ ngă čang đối xử công bằng. Ti dŏ, ñu pia arăng jao wĭt kơ drei, dŏ arăng brei wĭt kơ drei. Lĕ kâo mơ̆ hmâo ih. Sĕ sang drei hmâo leh. Tơlơi kâo wĭt, tơ ƀuôn sang ngă hră mơar, kâo wĭt lăn ala. Tơ anŭn bruă tŭ ngă. Leh anŭn klei arăng mă. Dŏ, klei sĕ si anŭn đa arăng čan ling, klei arăng ƀiă mơnuih, buôn bán người, Yuan lač anŭn ba čĭ čan anai čan ti, čan tơ ngă về pháp lý arăng dê. Về pháp lý bĕ, gơ̆ thâo ngă hră ôh, drei kơ trâo. Hŏng âm thầm ôh, drei mơ̆ ngă ih dah ôh. Nao klei hgăm, yơh ngă. Huĭ bruă dih arăng ngă ƀôn sang gơ̆ mơ̆ dih. Gơ̆ tui dah anŭn. Tui gơ̆ ka mơ̆ tui ngă ôh dih kơnơ̆ng gơ̆ dih gơ̆ čang kâo mă lăn gơ̆ đuč bruă. Tŭ thê gơ̆ dŏ tơlơi soh mơkăn. Anŭn drơi răng tui gơ̆ jing. Mă tơlơi găm dŏ dưi djru. Dŏ dưi djru. Djru yơh. Pap ƀôn sang gơ̆ jing, arăng tŭ juă ngă sat. Tĕk trô brơi lăn gơ̆, tăp năng drơi hmâo. Ñu pia drơi phung công an ƀai, ñu kết hợp phung dŏ phung ƀai. Alum kơ ană ƀôn sang čar ƀai lŏn tơnah. Kâo lah pơhiăp mơ̆n kâo mĭn. Hiăp dơ̆ng. Lăng pô Thái yơh, tơlơi truh. Ayŏng adơi ta pơ Thái Lan dih, jing Y Quynh Ƀuôn Dap, jing pap ñe kơ ñu mơ̆n, jing tơlơi truh ră anai. Kơđa bơni Ơi Adai mơ̆n čar ƀai lŏn tơnah, hmư̆ hing. Tui kâo ƀuh tơlơi rơgơi, tơlơi hnâo ñu Ơi Adai tŭ pĭt, jing hiam yơh, ƀiădah mơ̆ng anai, djơ̆ sa Y Quynh Ƀuôn Dap ôh, čar ƀai lŏn tơnah. Čê pĕ ta rŭng răng, rơngot rơbit, ta ƀu thâo ngă ôh. Ƀiădah kâo lăng video YouTube ayŏng adơi pơtưm hiăp đĭ jing tui kâo ƀuh lĕ tui anai. Tơlơi case ñu anŭn, Mi yua case ñu anŭn, hơdră ñu anŭn. Ƀiădah lĕ lu sui blan. Ƀiădah sui thŭn kâo thâo lơ mơ̆n. Bơni mơ̆n ayŏng adơi ta nao hiăp pơ đài VOA, tơlơi hiăp jing tập trung lĕ kiăng ngă tơlơi đaŏ. Jing hiam mơ̆n, tui truh pơ arăng dih. Tui kâo ƀuh, tui hăng tơlơi thâo kâo, tơlơi kơ Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, ƀiădah lĕ tơlơi prŏng. Ƀiădah mơ̆ng tơlơi prŏng ñu lĕ, kâo đaŏ ñu sang klaih mơ̆ng tơlơi sang krư̆. Yua hơget kâo laĭ anŭn. Tui anai. Kơnuk kơna Yuan lĕ ñu đương nhiên yơh, ñu laĭ Y Quynh Ƀuôn Dap pơkĕ hrŏm pĭt lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Tơlơi phung cộng sản ñu, ñu kĕp tui anai. Anai kâo ƀuh tŭm ƀing lĕ Liên Hiệp Quốc, Human Rights, tổ chức nhân quyền, năng phung ƀing tôn giáo, klâo pă Macedonia, djơ̆ Macedonia pap ñe, klâo pă organization anai. Lĕ wơ̆t hăng kơnuk kơna Canada mơ̆n kâo đaŏ. Lĕ kơnuk kơna Mi anai. Wơ̆t hăng kơnuk kơna Thái Lan. Tui kâo ƀuh hăng tui anai. Tơdah kơnuk kơna Yuan yap ñu khủng bố, hơget ta hlâo arăng nao. Phung Human Rights, phung NGO, ƀing UN, arăng hmâo luật sư arăng pô sơđĕč. Khŏm hmâo luật sư yơh, ñu nao ra tòa. Arăng check pih Y Quynh Ƀuôn Dap organization ñu anŭn, hơget ñu čih lăm anŭn. Sa, dua lĕ, arăng pơkĕ mơ̆ng Facebook, ƀiădah ñu hiăp phŭn nao rai Việt Nam, arăng track pih lĕ anŭn. Tơdah ñu ƀu hmâo sử dụng ayŏng adơi hmâo nao lơ 11 blan 6 ôh, ñu sang klaih. Yuan či kĕp tui čar Yuan. Tŭm ƀing kâo pơjing pơgang kơ găl ană mơnuih, lĕ pơgang kơ Y Quynh Ƀuôn Dap. Kâo đaŏ ƀu hmâo tui anai ôh, yua dah kâo lăng lĕ, case anai lĕ ñu lu yai yŏng, ƀiădah arăng mă bruă tañ mơ̆n. Mơ̆ sa arăng lăng Facebook ñu, tơlơi hiăp ñu, ñu kĕ hrŏm pĭt mơnuih Việt Nam dih hăm ƀu hmâo. Dua. Pơklâo dơ̆ng lĕ, tơlơi dŏ tŏng mơ̆ng pơ Thái Lan anŭn. Arăng lĕ ñu kĕp tui ñu pih hră mơar lĕ bất hợp pháp. Kâo pơđaŏ ñu ƀu hmâo, yua UN ñu djai pih lĕ, tơlơi background ñu anŭn, mơ̆ng thŭn 18 ñu rai anŭn. Tui anai jing pih phung bruă yua kơ truh mă kơ kiăng arăng, ñu khŏm nao ra tòa yơh. Ñu hmâo dua hơdră ra tòa, sa lĕ arăng lĕ ñu pih hăn hră mơar tui Thái Lan anŭn. Arăng kĕp tui ñu, ƀiădah tơlơi anŭn kâo đaŏ ñu ƀu wơ̆t ôh, hmâo UN. Tơdah UN mă bruă tơlơi kơpă, hăng tơlơi sĭt lĕ, ñu ƀu wơ̆t ôh tơlơi anŭn, yua dah UN cấp hră tị nạn kơ ñu mơ̆ng thŭn 2018 anai lĕ. Wơ̆t tơdah ñu renew tơ mơ̆n, renew phrâo anai, ƀiădah ñu background ñu kơ sui lĕ ñu dŏ pơ anŭn. Tơdah UN mă bruă arăng mơ̆ čuôk tơlơi kơprăk kăk lĕ. Jing UN anŭn yua kơ mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh, ñu sang ƀĭ. Tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn jing tơdah arăng yap ñu anai khủng bố. Arăng khŏm check abih background ñu, amăng Facebook, text message, amăng phone ñu, hơget pă, tơdah ƀu hmâo ôh bằng chứng cụ thể lĕ. Ñu sang klaih đôč. Anŭn kâo đaŏ ñu abih dua mơta anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi liên quan truh kơ khủng bố ôh. Lĕ arăng kăn yap kơ ñu tơlơi kơ dŏ pơ čar Thái bất hợp pháp lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi kâo ƀuh kơ nghiên cứu tơlơi anai. Anăm hmư̆ wĕ ôh, ƀôdah lĕ ta pioh mơ̆ng laĭ brơi kơ ñu. Ta ƀu thâo jing phung phat kơđi ñu ƀu hmâo kơpă, bruă tơlơi kơpă ôh, ta huĭ anŭn. Čang rơmang adai mă bruă ƀing ñu mă bruă tơlơi kơpă. Arăng kĕp tui lĕ khủng bố, lĕ dŏ čar Thái ƀu hết hạn. Tơlơi anŭn jing tui kâo ƀuh, kâo ƀuh wơ̆t kơ ta kâo ƀu hmâo lŏ yua tơ mơ̆n kâo lăng ñu, ñu ƀu djơ̆ ôh. Arăng kĕp tui ƀu hmâo tơlơi găl. Tơdah vi phạm soh lĕ ƀu hmâo khủng bố lĕ khủng bố mơ̆n. Tơdah dŏ djơ̆ hơdră lĕ hợp pháp lĕ ƀu hợp pháp tơng lĕ dŏ Thái Lan. Gơ̆ anai ƀu ƀuh, pơanăp ñu arăng sơbuh tơlơi phung ƀing UN mă bruă ƀu djơ̆ anŭn. Tơ̆ng kâo čang rơmang tơlơi anai jing ƀu hmâo tơlơi dih anai ôh, ta pioh mơ̆ng laĭ brơi kơ ñu, adai tơbĭt kơ ñu, mă mơ̆ng anai, truh adai pơklaih kơ ñu, ƀôdah nao kơ rara, ƀôdah čar Mi. Kâo tui mơ̆ng kâo juh lŏm, kâo hŏng čăt ôh, pap ñai, tĭng sĭt nik ôh. Kâo ƀu hmâo tơlơi thâo, samơ̆ ta kâo rŏng hiăp anai, tơ anŭn tui kâo ƀuh kâo, tơdah djơ̆ mă, ƀu djơ̆ lui, ñu sang klaih, ƀôdah arăng rôn phat kơđi. Phat kơđi hmâo dua hơdră mơta. Amăng dua hơdră mơta anŭn kâo đaŏ, Y Quynh Bđăp Tap sẽ thắng. Laih anŭn ñu sẽ klaih mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Čang rơmang pơmĭn laĭ kơ ñu. Anai pơdih, hiam. Bye bye.